Hello friends, moi la channel te welcome kuri ase. Aji bi kunuba notun sai ase koile toh channel te subscribe kurina paribi. Hodai nisna aji bi advertisement aru important notification bishi olai na ase. Etu la details pabole video last tak sai thakibi koina etu request kuri di ase. Aru purana video bi sabole na paribi koina kun kun notun sai ase apni khan ke etu koi di ase. Aji la etu advertisement shuru kurile bi etu ekdam bhal opportunities ekta olai na ase, especially driver khan nimite, etu private driver etu low salary te etu kun kun kuri thaki ase. Apni khan etu salary bhal thaka ke kam kuribole ase koile etu ekdam bhal opportunities ekta hobo koina hope kuri ase. Etu Government of Nagaland, Office of the Society for Climate Resilient Agriculture in Nagaland, Element Nagaland Project, World Bank, tahan para dia la ase. Etu regular post toh nohoile bi etu contractual nimite ase. Contractual hoile bi etu kiman sal thakibo, etu bishi sal bi thakibo pare, etu para ena lage opportunities loise koile toh bishi bhal hobo koina apni khan ke etu koi di ase. Discuss kuri jabo driver post kiman ase aru ki eligible aru kun kun eligible ase, kiman years hobo aru kiman class puri na ase koina etu bi bhal para discuss kuri jabo. First, the name of the post tu koa nisna driver ase. Etu sob jaga te bi, sob district te bi pasta pasta thakibo koi ase. Koa nisna driver ete number of post five ase. Aru name of the place of posting tu SPMU Kohima te hobo koi ase, Kohima te bi pasta ase. Aru next JMU Kohima, etu la te under Kohima, Chumukedima, Niuland, Peren, Phek, Meluri, etu ke bi pasta ena olai na ase. Aru next la place of posting tu ZMU Wokha, aru etu ke cover kuri ase Wokha, Zunheboto, Mokokchung, Tseminyu, etu ke bi milai na charta etu di ase. Aru next te ZMU Mon, etu cover kuri ase Mon, Tuensang, Noklak, Kiphire, Shamator, Longleng, etu ke bi five vacancies ena dina ase. Next etu la ke kun kun apply kuribo paribo koina discuss kuri jabo. Aru tahan para koi ase etu ke apply kuribo koile toh apni khan la etu CV etu likhina apni khan la ki ki documents thaki ase etu toh tahan la email ekta dina ase, etu ke before 3rd September 2026 by 4 PM etu tu submit kuri dibo koi ase. Apni khan etu office te aina etu submit kuribole nohoi, etu ekdam bhal ase. Apni khan tahan la email ekta dina ase, etu ke etu submit kuri dibi. Kun kun driver khan apply kuribole ase, apni khan najani koile tu kunuba jana khan ke etu modot mangi lobi. Apni khan la etu CV etu aru ki documents ase, apni kiman class puri na ase, class 8 pass hoise na nai koina etu la ki documents thaki ase, etu tu pura bhal para likhi na tahan la email te pathai dibo koi ase. Etu para koa nisna najani koile tu modot mangile bishi bhal hobo koina etu koi di ase. Next etu kina apply kuribole ase koile tu age te koi dia nisna online te apply kuribo lagibo. Etu la application form etu format tu tahan la website te pai jabo. Moi etu la link tu description te dali dibo, nohoile moi la number te right side te thaka etu ke bi apni khan inbox kuribo paribo. Moi form download kurina thaka tu pathai dibo. Koa nisna etu form fill up kura time te apni khan la code number etu driver post la code number right side te dina thaka la etu bhal para likhibi koi ase. Aru apni khan kiman thakile bi etu post kiman thakile bi ekta ke apply kuribo paribo koi ase ekta jaga te. Etu para bhal para etu sai lobi kuntu district la ase koina. Aru apni khan etu apply kuribo koi time te main ki kuribo lage koile tu apni khan la email etu create kurile bi email tu password etu napahori na bhal para create kurile bi jani na thakile bi kile koile tu etu la email te pura information tu pabole ase. Etu exam kita conduct, etu practical test kita conduct kuribole ase, nohoile admit card kita issue kuribole ase, nohoile apni khan etu select kurise na nai, etu pura tu tahan para koi ase, email te pathai dibo koi ase. Etu para first te email create kura la etu napahori koina etu koi di ase. To apni khan select kurise aru shortlisted hoise koile tu etu select kuribole nimite ki ki thakibole ase koile tu first te driving test thakibo koi ase, etu piche te interview ena thakibole ase, ekta post thakise koile tu tinjon manu ena jabole hisab te tahan para etu mention kurina ase. Etu para apni khan reject nohobole ki documents mangi ase, etu bhal para tu ki documents thaki ase, etu bhal para tu etu arrange kurina submit kuri lobi. Moi piche te bi aru koi dibo ki lagi ase koina. Aru etu ke kun kun apply kuribo paribo koina etu bi jani lobo. Etu la remuneration, monthly remuneration etu salary kobi, etu tu pura ke 20,000 na hobole ase. Maximum age tu 35 ena dina ase. Aru etu ke apply kuribo koile tu apni khan ete class 8 pass hobo lage koi ase. Class 8 pass hobo lage aru valid driving license thakibo lage etu koi ase. Sob district la bi etu qualification bi eki hobo aru salary bi eki hobo. Aru apni khan la ete experience thakise koile tu bishi bhal hobo tahan para koi ase. Preference tu tahan para ete koa hisab te 3 years opor te thakise koile tu bishi bhal hobo koi ase. Apni khan aru etu vehicle la parts khan etu bi jani na thakabo lage koi ase. Etu kun kun experience hoina ase, apni khan experience thakise koile tu etu la certificate bi add kuribole naparibi, kile koile tu tahan pra yate first te check kura tu, first te sabole, first te dibole la tu 3 years ena experience takhan ke dibo koi ase. Etu para tak etu experience certificate tu add kuribole bi naparibi koina koi di ase. Age te koi dia nisna etu la code number, etu form apply kura time te code number te right side te dina ase. Apni khan kuntu wala district ke apply kuri ase, etu code number tu likhibole naparibi. Etu code number tu application form te likhibo lagibo. Etu la moi application link tu, website tu comment section nohoile the description te bi add kuri dibo, koa nisna number te bi patai dibo, kunuba lagi ase koile tu etu pra kun kun apply kurile ase, etu apply kurile bi, aru apni khan interested nai koile bi kunuba ena la opportunities ke rukhi thaka khan bishi thakbo pare, para etu la channel link share kuri ase koile tu bishi bhal hobo koina etu request kuri di ase. Next te bi hire kuri ase, etu la tu name of the post multitasking staff etu koi ase, MTS position pasta ena ulai ase. Etu la location tu Duncan Bosti Dimapur te hobo koi ase. Aru tahan pra yate proficient in computer knowledge and basic application etu khan etu lagi ase koi ase. Apni khan computer etu jani na thakibo lage. Preference tu kun kun etu valid two wheeler driving license thaki ase, etu khan ke dibo koi ase. Salary package koi ase 8000 to 13,000 per month, aru depending on experience etu koi ase. To kunuba etu multitasking staff nimite interested ase koile tu last date 24th August 2026 dina ase. Etu ke etu last date na pongja age te apply kuri lobi, aru koa nisna interested candidates khan tu apni khan la CV tu tahan la contact number ekta dina ase niche te, etu ke apni khan la CV tu pathai lobi koina etu bi janai di ase. Next la vacancy janibo, CE Auto Sales Service Spares, etu ke tahan pra hire kuri ase, open position dina ase, team leader ekta ase, salary tu 3.5 to 5 LPA inclusive of incentives. Aru next relationship manager, RM, etu la charta position ulai na ase, etu la salary bi 2 to 3 LPA inclusive of incentives ena dina ase. Etu la location tu Purana Bazar, Dimapur te ase. Kunuba interested thakise koile tu CV tu tahan la email or WhatsApp number bi dina ase, etu ke pathai lobi koina etu janai di ase. Next te bi hire kuri ase, promoter for a reputed IT brand ena koi ase, ekta ulai na ase, graduate in any field etu kun hoile bi apply kuribo paribo, aru good communication skills thakbo lage, customer focus mindset hobo lage etu koi ase. Salary tu as per industry standard aru incentives will be provided etu koi ase. Aru next la post tu marketing executive for diesel generator etu koi ase, ekta ase, etu bi graduate hobo lage, MBA or BBA will be an advantage etu koi ase. Etu la bi strong communication skills thakibo lage etu koi ase. Salary tu 15,000 to 25,000 aru incentives bi etu ke bi provide kuribo koi ase. Job location tu Dimapur or Dimapur, Kohima ena dina ase. Number one la tu Dimapur te ase aru number two la post tu Dimapur nohole Kohima koi ase. Apni khan etu ke etu call nakuri na apni khan la resume etu pathai dibi koi ase. Contact number ekta dina ase, etu ke pathai lobi koina etu janai di ase. Next la tu Youth Net la ase, tahan pra job vacancies dia la tu number one administration ekta post ase. Qualification tu business or engineering graduate khan apply kuribo paribo, aru prior experience in the solar company, solar energy sector etu koi ase. Salary tu 15K to 20K negotiable hobo koi ase. Next la tu project manager duita post ulai na ase, etu bi graduate or technical engineering etu khan apply kuribo paribo, aru experience in relevant project site will be preferred etu koi ase. Salary tu 10K to 15K aru negotiable hobo koi ase. Next number three la post tu cashier la ekta post ase. Etu ke bi BCom or equivalent graduate khan apply kuribo paribo. Etu ke bi 1 to 2 years of relevant work experience khan ke preference di ase. Salary etu la bi 10K to 15K aru negotiable hobo koi ase. Job location tu Chümoukedima ena di ase. To kunuba interested ase koile tu etu la apply link tu moi description te dali dibo or comment section te bi pin kuri dibo. Etu duita la bi. Etu pra kun kun etu specially Youth Net te kam kura interested ase aru etu la job opportunities etu bisari ase under Youth Net koile tu etu la link te pra ki job available ase koina etu apni khan sabole paribo. Etu ekta duita post thaka tu moi etu chutu etu salary little bit low salary ena thaka tu moi etu update kuri na etu pra etu link te pra ki job available ase etu bhal pra sabole paribo koina etu koi di ase. Next te ase etu la tu vacancies ola la tu nohoi, hoile bi poila olai na thaka time te discuss kuri na nisna etia tu Nagaland Staff Selection Board tahan pra etu technical exam la etu final merit list la etu result olai na ase, kun kun exam appear kurina thakise, interview attend kurina thakise, apni khan la naam ase na nai, aru olai ase koile tu apni khan ke bi congratulate kuri ase. This time tu pura etu paper 1, paper 2, written test aru interview te kiman marks score kurina ase koina bi etu pura dina ase, apni khan bi sabole paribo. Etu tu ekdam bhal khobor ekta dikhi ase. To aji nimite updates tu etu hobole ase. Next episode te log koribo. Kunuba notun sai ase koile tu Paradak channel te subscribe kurina paribi. Aru purana video bi sabole naparibi, tate bi bhal information aru bhal updates dina ase koina etu koi di ase. To tai nisna moi la video khushi paise koile tu likes kuribi, comments kuribi, aru kun kun share kuri rakhi ase aji bi alag alag platform te, aji bi to channel link share kura tu naparibi koina etu bi ekta request kuri di ase.